Un pezzettino in prosa in friulano, sempre scritto da Augusto Gerard nel libro Gradisca. Solo il preambolo è in friulano, il resto è tutto in italiano. Allora faccio una piccola traduzione. Si riferisce a una piccola immagine della piazza dove vedevate questo proprio, il monumento con il leone. E dice: lì ci sono anche i caffè, con le sedie sotto gli ipocastani, dove si siedono i signori, quelli che sono sempre vestiti a festa, si siedono e parlano tra di loro riposandosi dopo aver lavorato. Sembra di vedere quasi i bachi da seta che si muovono sulle foglie del moraro. E quando il sole d'estate è alto nel cielo, vicino al monumento del Leone di San Marco, opera del nostro illustre scultore Novelli, giovincelli e giovincelle, ciarlieri, in gruppi allegri, quasi tutti trasparenti, che hanno questi vestitini che coprono quelle parti che meriterebbe non coprire. Aspettano una corriera o qualche altro mezzo che li porti giù nella bassa friulana, a Grado, dove possono prendere un sole che, dicono, quello della bassa è meglio del nostro. Verso sera l'Isonzo ci porta dalla montagna un'aria fresca che consola sia il ricco che il povero. E la civetta intanto, dall'ipocastano, risponde a una sua amica con questo suo canto malinconico. Allora, quelli che hanno passato la sera in enoteca montano sulla loro macchina targata UD e tornano a casa con un'anima molto felice. Il riferimento a UD era perché quelle di Gorizia non le riconosceva, ma spesso macchine di Udine occupavano il suo passo carraio. Allora, alì, indi, son ancje lis cafeteriis cu li cjadrais sot dai cjastenârs, dulà che i siôrs, che a son simpri vistûts di fieste, a son sentâts a tabaiâ, biel che a polsin dopo vê tant strussiât. A pâr di viodi il buligâ dai cavalîrs sui peçons. E cuant che al bat il soreli d'Instât, dongje il monument dal Leon di San Marc, opere dal nestri ilustrissim scultôr Novelli, zovinuts e zovinutis, tabaiôs in legre scrie, cuasi ducj trasparents par vie di chel sbrendul di vistiarut, che al rive nome a cuvierzi ce che no coventarès tignî scuindût. A spietin un torpedon, une coriere o cualchi altri teremot che ju puarti inte Basse, a Grau, par cjapâ un fregul di soreli di chel de Basse, che al vâl plui dal nestri. A straoris, il Lusinç nus puarte jù da montagne un aerin fresc che al console il siôr e il puar. E la civuite intant, poiade sul cjastenâr, e rispuint a sô amie cu le sô cjaulade malinconiche. Alore, chei che a àn passât le sere inte enoteche a montin in machine targade UD e tornin a cjase cu la animute plene di risòs.